Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawala. Zolti hoóidde, ziyánor mazé diyán hotá bec fúnai fari, yíane beci behétor. Añáráttu Ruáingaré zetót decsára hoóiyoré elan goijjé Bormá sorkare, tará taráke Ruáingar kanun banaiyóre duniyairé fúnaiyé, hétalla Ruáingaye duniyair okunot loizaiyóre, akiri foijjonto okunot loizaiyóre ózaiyé, Allar mazé sáñt diyé. Añáráttu hísab gorí, endila eggúa dase giya don accíl, hoóggua parti apui ókkol miliyóre, duniyai thíyare, zedún niki duniyair opozicon parti ókkol asé, Ruáinga asé de asé, Ruáinga de beci, sobsete zulum háiye de héçe bútore oinno koumottú baró. Tóile bekkúnore dhakiyóre tuáñra honno honno házir óiba, mamala yíanor mazé aiyó, tuáñra házir ó, aró añáráttu endila yó kessú zedún asé, zedún asé, Ruáinga yó beggín dol óiyoré, ar Ruáinga sára Bormár mazé opozicon hodún asé, Bormár uldha, ín beggúnore aiyó. Dawot don accíl, híanor babote ki óiye de, hían só. Ziyán ICJ r mazé tará sue goijjé Netherland or mazé. Tóile Kecen ókkole goto hailla statement ókkol Kecen nelaiyé, ya fottín zedún parti de beci Bormár mazé, beca partir hotá. Beci, ek koumottú tin sair parti. Fottí koumottú tin sair parti. Koumor dhoóñr dhoóñr ín tin sair partir dóre. Fottí partiye hoódde, hás goríyoré Kecen ókkol, Kecen Congress Party hoódde íbaye háliya statement nelaiyé de, yíanor mazé hoódde, Bormár mazé añáráre zulum goitté goitté, handaráre Kecen ókkolóre, añáráre tó goijjé de goijjé, añáráre ebbere nationality ttu de bair gorí diyé. Toi taráre yó zulum goitté goitté hoódde zulumor ar zaga nái, añára honikiyóre ar uggúa bisar goróiya, bisar dibolla, bisar goríbolla, añára uggúa manúic nofaidde, honikiyóre bisar diyóre, añárar mamelagán ekká hól gorí de, ite añáráre beci nuksan gorér, añárar koumtiyaré nuksan gorér, Bormár militariye añára hodeccí síyan honikiyóre hoibólla buliyóre, añára ekkán zaga nofai. Mani, ite añáráre endila goríyoré maredde, añárár koum, bana tar Bormá koum baade, ar oinno koum zedigín asé, iín bekkúnoré ite endila gorí maredde, ze marat mazé niki añára bordac gorí nofarí, duniyai thíyare beci buzái sailam, honikiyé goróiya nái. Ar goríbolla éçe de beci thiya lage, hísafe goríbolla yó honó surot nái. Ar duniyair mazé zedún bisar ola zaga ókkol asé, bekkúa doroza baijjai saiyé, honó mikká goríbolla añárar hammán de asé. Añáráre ite beci insaniyotor nuksan gorér, añáráre ekká bisargán gorí doén hoilé honikiyé goré de héndila nái. Aziya foóila motta OIC r eda asé kouza, OIC r kouza, Gambia eda asé mamala yián goríyoré, añára insáf faiyum falla añára yó en hoódde. Ruáingar mamala, Ruáingalla ziyán tará sue goijjé, héçe añára yó insáf faiyum falla en hoódde. Kiyá oinno oinno koum uddá acá gorér, lekin añárar kissú wokto giyói de híbar mazé kissú maincé ki hoiyé de, kissú maincé ki hoiyé de, zatará hoói faribár galot mazé zuta asé, mani ki suta asé, galot mazé, de asé hoóibar ezazot, hoilé yó ítaralla bóli cúbida ó, ítara ki hoiyé de, híyan onora bekkúne zano de hotá. Aijjó hoóde no, sistem no, torika no, tuáñra zoogói Bormát, aiyógói Bormát. Iín hotá ókkol hoiyé de. Lekin oinno oinno koume uddá ki horódde, foóila cúrur mazé acá gorédde, só fottí koume hoóde foóila bar añára hoóde kissú bisar failé, añárar decóllai, guñça hoóde iín Ruáinga háilla gálla no, guñça decór thíyalla zodi bisar failé, foóila motta hoóde ICJ ttú foóila motta faiyum de. Hoóde ítara, tará sue goijjé de, yián hók de étalla goijjé de. E hoóde, mani ítara mokoddima goijjé de yián ICJ mazé, Gambiaye mokoddima goijjé de yián hók de étalla goijjé de, añára yiánoré thok héen gorí. Uggúa koum íba, statement nelaiyé de íba uggúa koum. Bormát táke de uggúa zati, yián héto hóñc no. Bormát táke de uggúa zati. Híbaye ekkán statement nelaiyé de Kecenge, mani fottí zate nelaiyé, opposition zedún zat asé, bekkúne nelaiyé. Guñça guñça state, ítar loi eró opposite. Ceng state, Keceng state, Keyen state, Rakhine state, zeto dóilla state asé, beggún tar loi opposite. Bana faní mure Bormá ziyán asé, yián loi eró te power saladde. Fottí koumottí manúic loi faní mure ziyán Bormá buli hoiyé de yián de faní mure, Tirina Bormá hoó de yián. E Tirin hoilé duniyar mepot dahá no za. Duniyar mepot dahá no za, Bormar mefore engori dhoóñr gorí kúli, éçe uddá, en buijjó óile fetfán dahá za diya, ziyán Borma en hoór. Tóile yíanottú táiyoré, bekkúnoré hókumot gorédde étalla bóliyoré. Tóile íte tará tará ki goijjé dé étalla hóde íte óide, Christian Congress Partyttú statement nelaiyé. Aró Christian Congress Partyttú statement nelaiyé dé honó aré Christian uggúa de asé, céni ókkol asé, ukil ókkol asé, Christianor ukil íiniyó de asé ekkán nelaiyé statement. Hóde tuáñra yó, mani ítara óide étalla, ítara óide yíanor esbát asé, sábut asé, ítara insániyotor nuksan goré dé yían, koum hóton karwai goré dé yían, yían ziyán de asé Gambiyaye sue goijjé, yíanor mazé ful takot ói. Añára yó yíanoré thok keéngorí tuáñra karwai goijjó dé yíanoré añára de asé léza gorí, izzot gorí. Behétor. Tóile héndilla goto hailla Moge. Moge yó ham yían goijjé. Mogottí nogorón sa yían. Yían ítara lasárai goré dé. Mogottí yían nogorón sa. Kiyá mamala soledde añárar gan, tura ki hame goríbi? Kiyá beggún goijjó dé cíñor uddá tura. Beggún zedún goijjé ínor zór uddá hone Mog. 1993 mazé, añáráre fattirgilattí neelai diyé dé hone Moge. Iín Moge. Tóile Moge neelai diyé dé Mamrattu koum, añárar koum ar hodún zailla bara tailla bara hon tuli diyé dé iín Moge. Iín Moge. Iín hono Bormaye goijjé dé no. Bormattí zaga iínor lis uddá nai eçé. Ki hoiyé dé? Hóde thonor 5 mailor bútore Musolman tái no faribó en hoiyé dé. Hélle Cokthop mazé gorér, Aikkafor mazé gorér. Ke hoódde? Thonor ata hañsé 5 mailor bútore Musolman tái no faribó. Iín hone, iín Moge, aijja e begairoti Moge yó uin hoór. Hoódde añára statement nelaiyílo, hoódde. Mog bagi ókkole ki hoór, hoódde statement nelai. Taró statement nela. Mamala soledde añárar. Moddima goijjí de añára. Moddimar forgiyé de añára. Moddimalla fura karwai sobut sabut sáte sáte híin óiye de aññí. Tui statement nelor. Begairot, sára bosór tiya tui nuksan goijjós de, 95% nuksan goijjós de musolmanore hone tui Moge. No? 95% nuksan goijjé de hone, Bormar mazé en hono mar fuaye hoi no faribó, Moge nuksan no goré buli ore. Goijjé de hone, Bormare dhaki aní ore, ziín gorá fore ín beggín Moge goijjé, Borma order diyé de, goró lo, power diyé de Mogore. Moge power estemal goijjé de Bormattí loi ore. Te zuk hone duni zon. Aijja teyó statement nelar, hode yián, gom óiye hode. Añára thok heng goillám, en hor. Gór foijjé sóol umrot de 2.5 bosór tiya uitar góror mazé ula banda gúri ore háiyos. Óine? Aijja íte tole foribó de yián hoi fari ore, Agartala ta tui bodar giyan óine ki nam hoó, naiyúr zodde. Hítar bou aner de yián tui kiyal no goillí né? Tar mazé yián naiyúr gile ham ki óibo? Ar ham nai, hítar zodi bou oinno mikkáte zuri félaiye de óile, ar naiyúr zaiyóre ham no óibo. Bos tingula di faribi de yián. Yá bana tingula di faribi de. Kiyólla Ruáingaye oinno mikkátti bou loi aiccé, Gambiyattí, Amerikattí, OIC-ttí, ICJ-ttí, ICC-ttí. Ruáingaye híntu bou zura gata goijjé. Yá Moge bana naiyújja di faribo de, naiyújja dile ham no óibo. 3-4 mac din táiyore zaigói faribi de. Tóile héndilla aró ki hoódde, yá Kabbar mazé, duniyar mazé zeduggún keiye ókkol asé, sóiya. Dawot hargín hone der. Ín añáttu aró añár Ruáinga báiyainottú gorá foittó. Ruáinga báiyain zodi sullukot táito, Ruáinga báiyain zodi púpong óijja táito, ek awasor uore, ek foromor uore zodi táito, ekzone dilla dilla no óiyore, éçe bútore bout ham gorér, burukor zin asé, híine de asé, bout. Zedún Google olare report goilló, Facebook olare report goilló, aró héndilla de asé, World Businessman ola ókkolore report goilló, héndilla, aró beci kessú. Dhoóñr dhoóñr international level ot mazé beci issá ham goijjé de, buruk olaye beci issá ham goijjé. Mane, tóile endilla zodi aró púpong óijja bekkúne ekkánti dol ói táito, nam man loiyóre nizam mari no táiyore de asé, nam zeén hamó héen goríto, turamura, turamura, turamura gorát táito, tóile añárar hálot yattú bara aró behtar añára pointot mazé foóñsitam boi, no? Tóile foóñsodde no foóñso, filhál Allar hókumor hotá, hámaka tez gúñra dile yó, gúñra soloiya zodi bezu tóile, tuñí 4 lombor uddá no faiba. Gúñra zodi tez dile, Hóde fottí bosór ibá 1 lombor ané de ibá tuáñre dile, tuñí solai nozaníle, tuñí ebbe 4 lombor uddá tíai nofaribá. Hóde ibá de 1 lombor fa fottí bosór bosór, e bosór ká 3 lombor óigiyoi, 4 lombor zargói kiyá? En hoilé, lekin gúra soloiya bezut óile 4 lombor ottu durór hotá, 12 lombor zagói foittó, 4 lombor ottu tíai faijjé de kiyólla? En hoilé, ói gúrar tese kessú giyé de, maincór tese zoriya no. Yá keiye ókkole ki hoósso? Keiye ókkole ziyán hoiyé, yíanot mazé keiye er affúe ókkol zeduggún duniyair mazé asé, keiye ókkol. Ubá de Cenge statement nelaiyé de. Cenge statement nelaiyé de. Ibá keiye ókkole hóde zedún duniyair mazé keiye asé, iín bekkúnore zedin niki 10 tarikká bisar óibo, iín bekkúnore dawot, añára Netherland or mazé zaiyóre hortal gorim. Bormar opposite or mazé. Hítara añáráre nuksan goijjé, zar nuksan te buzar dua. Mamela soler de har gan, añár gan. Tarár nuksan buzar de zaiyóre kiyólla, añárálla kessú ham óile, foóñti tarálla yó kessú óibo buli óre héndilla buzar de. Kessú añárálla ham óile, añárár hók zodi añára, añárár bisar zodi añára, añára gín añára zodi hásil gorí farí de óile, foóñti bisaror foóñti tarálla yó kessú boni aibó de yían. Agottí tará ki gorédde héçe zaiyóre, añára sendafra goríyum en hoódde. Sendafra goríle, hóde duniyair mazé zedún keiye ókkol asé, tuáñra bekkín aiyó, añára hóde 10 tarikká, hóde Bormar opposite or mazé sendafra goríyum, Onsengiya nitti de, hé zulor mazé, uggúa bútore fine, uggúa baáre fine ne, hoçé finde, inde beggún eri diyóre, zaga yíanottú zongói sa, uggúa razalla, uggúa raza kuthot zadde. Yían félai don accíl, ibáttu biddíri ziyán accíl, yían fatollán. Yían fei don accíl. Lekin yían fei nodi aró kuthot zadde eçe. Yían mazé maincé taiyon maribó, anda maribó, gú maribó, hoódde ibáre. Onsengiyanire. Hé eçe, Netherland or mazé. Yían zai, kuthor yían, ata hañsé zai, maincé bunda bunda hortal goríbo, en hoódde. Zaga iín eilla dua. Freedom asé zaga iínor mazé, mane ki, insán hóde yá báiye ekkán ciz goríbo, yíanor uore hítara ezazot de. Tui kanuni karwai gor yíanor uore, kanuni tákibi, en hoó. Toi hé zagar uore zator mazé, yá fupong goijjá, aga gura beggúnore dawot dedde, din ibálla bóli tuáñra zaga zagattú, tuáñra dase házer ó, añára dase hortal goríyum en hoi. Tóile yían hoitó saidde báiyain. Cisibas mazé añára Ruáingga ókkol zeduggún así, añára nizottí nize zedún Bormar opposition ítara de bana keiye ókkolore dhaikké de. Añárattú yó héndilla aijjó udda thaim asé. Aijjó thaim asé, aziya 5 tarík. Mane aró 4 din asé mabelar din. Toóu bedún Ruáingga ókkol asó, iín bekkún ze zeót asó, ze durot asó, zeántu asó, ze hálotot asó, aái faille yót aiyóre yíantu de asé añára opposition, añára de asé hórtal goríyum. Cúbida ódde óile, añára honikiyoré no, cúbida ódde óile, kiyá oinno oinno koume gorér, hétolla añáráttu oinno zedún Bormar koum asé, iín bekkúnor statement ore dola goríyoré, iín bekkúnoré de asé, ítarar statement ókkol áte áte loi zar zar manúic taré taré dhake áte áte loi pupong gorí, en bunda goríyoré statement or bunda gorí dóra, tor opposite or mazé, zar zar elakar mazé cúlum goijjé de híin saáya. Añárar gán te eçe asé, añárar gán 16,000 fail asé buli hoór, te eçe 16,000 failor mazé añára noóile 15 wá fail digiddi. Aró beggín taráre eçe goinna dewá, taráre eçe óiya de étalla, tarík bai tarík, étalla híin honó mikká ki nái, háribar honó rasta nái. Toóu behétor Allaye añár koumoré kamiyab gorók. Allaye añár koumoré hók mozin, din mozin solibálla toufik douk, hókkor abasor mazé gail diya nobouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.